Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailinged itinagan nga Aileen, manipod iti probinsya ti Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Advance Happy Father's Day kadagiti amin nga amma. Nangrunan nilakay ko, Art Novida, Tatay Andoy, kan Tatay Bito Palataw, from Pretty Mary Palataw. Advance Happy Father's Day to my husband Demi Niveras, iti Nalbo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras. Shout out kada Erwin Cacho, kan Jasmine Rivera. Advance Happy Father's Day kanila kay ko Augusto Balaan, Tatay Bernabe, Ading June kan JR, kan bayaw ko ani Ben, kan amin akakasinsin kan uncle ko nga amma ti pagtaengan, from Corazon Balaan iti Hong Kong. Shout out kani asawak Shira Kinitip iti San Isidro Bantay, Ilocos Sur, from Jason Piano. Shout out kanila kay ko ni Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres, from Linda Pasion iti Kuwait. Kadagiti amin nga amma, especially nila kay ko Narciso Valdez. Happy Father's Day from Emma Valdez. Advance happy wedding iti anak ko ani Mari Vic from Willie Barcelona. Belated happy anniversary kada kami kanila kay ko. Kan advance happy birthday iti anak ko ani Angelica Ramos from Ana Ramos.
Ading ko ani Sandy kan Lovely, kastamat ni Sagkil kan Salyana Aymoyo, kan ni Inang Estela kan Amang Alfredo Agaluos, iti Tayog Pilaway from Arnelson Agaluos. Shout out kan ni Tatay David kan Nanay Jennifer Oliveros, da Leslie, Jenny, Junvid, Sheena, Vanessa kan Irene Oliveros, Titubao, La Union, from Daryl Aris, Tibawang, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam nga Aileen. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan nga Aileen. Tubuak iti Ilocos Sur, Manang. Ngamjakon inlanad no anya ti eksakto a lugar mi. Nakurapay laang tinagtaudak a pamilya, Manang. Ngam saan aday to'y tinagbalin atubeng, tapno jak maragpat dagiti arapaap ko, nang runa ti agbalin amay sa nurse. Aklunak, Manang, asaan analaka naragpat ko ti arapaap ko, gapoy ti kasasaad may ti biyag. Kat day ti kayat ko nga ibinglay kadagiti dumdumngeg, barang makaibati akmat iti adal kan inspirasyon, babaan daytoy programa yo. Aileen anak, kaano ka ding agbayad ka manon iti matrikulam? Inton umay a Domingo nga roden, Nanang. Exam mi man nga minen. Ay, kasta aya anak. Ay, masapol nga rod ang makairemedyo tayo iti pagbayad mo iti pagadalan. Wan nga rod, Nanang. Sigurado asaan nga umanay di tangdan ko ang nagtrabaho kada angkel mo akandro. Ang di ka madanagan. Padasak ti umutang manan kan kuana. Tapno ikarok tumanan, babaan iti panagtrabaho iti balay na. Amang ano agungot tumanan, Nanang. Ibaganan tumanan ang nagngato ti ambisyon ko. Ngamjak mat kabaalan nga isakad ti panagadal ko. Ay, di mo ikaskaso dagiti ibagbagan ni uncle mo. Kasjay na talaga. Ngam tumultulong matlaang. Sa bagay, narwama ko niti kasjay nga ugali na, Nanang. Ngam, apay nga tangag supadi da iti ugali iti day di tatang. Katagkabsat damat. Talaga nga addaguran ni uncle mo iti day di tatang mo. Gaputasan nga intuloy ni tatang mo ti panagadal na. Gapu nga rod iti panagasawa mi. Sana bali taing kagumaan mo't ni tatang ti amin. Tapno sumayaat mo't ti panagbiag tayo. Iso na laeng, tasaan akas iti kinagasat ni Uncle Kandro. Wen nga rod anak ko, ang amdo si bibiyag pa'y kuman ni tatang mo. Amok nga ikagumaan na ti amin, tapno makalupas ka iti panagadal mo. Nanang, ala, di mon panunutan pa'y dayta. Siya kunti makaamo amang iremedyo iti pagbayad mo, iti pagadalan. Nasaya tadakan, Manang. Sumangput gayam ni Tricia nga gapoy di syudad. Kaya't kukumangag sagana tayo kas panagsarabo tayo kan kuana. Ay, kasta ka day, Kandro. Wen, Manang, isungado ti matrabaho ita dito'y balay. Kahit sigurado asaan nakabailan ni Maria tagluto. Iso kaya't kukumaasikan ti agluto iti sagana tayo. Amo madag iti paborito ni Tricia ang makan, saan ka di? Ay, wen, di ka agdanag. Siya kunti makamoy ti amin. Nasaya at mata makabakasyon man gaya mo ni Tricia. Wana, tanalpas nga minan ti exam da. Kaya't kung umay mo't agrelax tanarigat ti kurso a nursing. Ay, agpada damot gayam iti kurso iti kasinsin na.
Mas dawag nga ron. Takabala mapagadalin iti nursing ni Aileen. Kat kasta unay lang arudan ti Rika tiyo ti biyag. Di pa lakit agsardan, tatulungan na kalangan niya agtrabaho para iti pagbiag yaw. Kabailan mi paimat kandro. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Talaga ngamin nakayat ti kaanakam ti agturpos iti kolehyo. Ay kat, iso ano iso ti kunayo? Bareng makaturpos nga agpaisaw. Anya ti kunayo, nanang? Sumangpot ni kasinsin Tricia? Wen, anak ko. Umay ka no agbakasyon. Kat sa ganaan ka no da uncle mo ti idadateng na. Nagswerte mo to ni kasinsin Tricia. Sa ganaan pa'y gayam da uncle ti panagawid na. Wen, anak ko. Kat siyak nga ro dagluto iti maisagana. Ay, wen gayam. Agpada kayo mo't gayam iti kurso, anak ko. Wan nanang, agpada kami agpaiso. Medyo nasa Iraq nga road iti naibaga itay ni uncle mo. Apay nanang, anya manon timbaga na. Mas daaw ka no, taapay nga agad-adal ka pailaeng. Idinto ta marigrigatan talang nga roden. Di ka paila ka no agsardeng iti panagadal mo. Ay, anya lakit din ni uncle. Di pa'y maragsakan ko mamet, kapoy ti makitkita na nagsakripisyo tayo. Talaga na baba ti pagkitkitaan na kada tayo, anak ko. Isuda pa'y ano ar-arigan kat kapamilyataan, takabsat kat nga ruday di tatang mo. Bayan yun, nanang. Di kayag danag. Ikagumaak mo ti agsapol iti part-time job ko. Isupay ang makatulong. Ang mga numarigatan ka, anak. Narigat ti kursom, sa kanto pa'y lagtrabaho ako nam. Ay sigurado ang marigatan ka lakit day. Siya kung ti makamo iti day tananang. Didak pagdanagan. Adto ti tangdan mo iti panagtrabaho mo dito balay, manang. Ay, agyaman na kandro. No mabalin. Panayon ako madayta, ading ko. Ikarok tumot lang iti panagtrabaho niti balayo. Agbayad ngamin iti matrikula ni Aileen, tag-examen da. Daytan da ibagbagak, manang. Pilitan yun tumot niya miniarakupon di may sa abanag adi yung matkabalan. Ambisyosan tumot namin yung anak mo. Tay ko nagnarudain. Di pa ilagsardang nga agadal tapno tulungan na kalangin. Kandro. Agasong nga data. Aguutang kayon gapukan ko ana. Sa paisaan ang mabalin adi kay pautangan. Tamangan kit din umutang kayo iti sa bali. Di pa ikat imbabain da kaon. Ang nalangan ti ko na indag iti tao. Nga danabak nang akabsat day di asawam ngam adda ka dita nga aguutang iti sabali a tao. Pasensya ka, ading ko. Isungarod asi ka ti pangibagbag iti pakasapulak imbes ati sabali a tao. Ay, sige. Ibagam naman ti kasapulan na tapabuludan ka man langin. Ay na, agiaman na kandro, ading ko. Agiaman na kunay.
Ni Uncle Candro ti bumulbuludan mi, nukas day akurang ti pagbayad ko iti pagadalan manang Emmy. Kabsat day di tatang ni Uncle Candro. Ngam adayo anabakbak nang, ken nasalsaliwanwan ti panagbiagda ngam da kami. Ginura da ngamin idi day di tatang, tadi na intuloy ti panagadal na, gapo iti panangasawa na ken ni nanang. Nasakit nga agsasao ni Uncle Candro. Ngam kalpasan na, mangted tumatlaeng. Iso atil-til munen milatan amin nga ibagbagana kontra kada kami. Nagtultuloy nga rod ti kastoy atrato na kada kami, manang Emmy. Hoy, friend. Apa kasta tilangam. Kaslapasan mo ang daigdig ako na iti Tagalog. Ay, si kamot gayam, Archie. Apay nga min aya. Itapay tanalpasan ti exam sa kasta tilangam. Di naklata ikaskason. Ay, malagip ko man ngaminan ni Uncle ko Akandro. Ay, di kabsad na ti tatang mo amata pobre ako namlan kabaknangan hindi ti lubong. Apay nga tanga dakas di atat tao. No asino pa di kabagyam, iso pa'y ti mangidadanas ka. Kasta talaga, my friend. Di ka kadipay na erwam iti ugali na. Nairwama kon, nga maasyanak ngamin kaninanang. Amo kakakaasya mang tup-tupul itirik nana. Ayat na lang ang makaturpusak iti panagadal ko. Awan mo't ngamin ti sabali a pagkamangan mi, no saan ni Uncle Candro laang. Ay na, friend. Di mo ni kaskaso kung nakmat. Ikararag mo laangan, asapay kumata, agbaliw tumot laang. Saan na may sa ti aldaw, laglagi pang dayta. Tay kunada nga rodan, tibiyag ti tao, kat kasla pilid ni agtultulid. Friend, Anya ta mom, ang mga nudumtang to ti aldaw, amas nangat nga to kayon ngam isuda. Iso relax ka laang friend ha? Dakkel ti kaasi ti Diyos. Nay, sika. Apay nga ka dito, Eileen. Ninanang mo nga eh. agmano ak Uncle. Imayak to umay ko ibagaasaan ang makaumay ita ni nanang, Uncle. Agtrangkaso ngamin. Anya, agsakitan ni nanang mo, kunang? Wan nga rod, Uncle. Iso asaan ang makatrabaho ita. Ay na, bakit mat ngaminan ni nanang mo nga magtabtrabaho pa ilang ngaging kaita? Apay nga minogsardan ka ni agadal. Ta sikan ti agtrabaho, imbes kumaan ni nanang mo. Ikagkagumaak nga rod ti makaturpos, Uncle. Tapno matulungak tumatan ni nanang. Ay na, ambisyosa kan tumot ngamin unay. Di ka lamas siya ni Jainam. Agtrab-trabaho pa ilang gapukan ka. Umadani nga minan ti panagturpos ko, Uncle. Iso nga ikarkarigatan min ati amin kaninanang. Mala, katsapay la ko mga rod ata makaturpos kan. Tapno saan matamasayang di ba nung Jainam? Sige, ibagam tagpaimbag pa ni nanang mo sakbay asumrag dito eh. Ang mga numaalisan kami pa'y amin na sumrag. Umay din agiwarwara si ti virus dito. Agyaman ak nga rod no kasta, Uncle. Agyaman ak unay.
Nasapa ka man asimbangpat, anak. Wan nanang, awan nga min dyan may isang instructor mi. Ada ka no emergency na iso asan asimrek. Nasayaat mo't nanang tapno makaawi da kadagos. Kumustan ngay tirik nayo ita? Ay, medyo simayaat mo't anak ko. Ay, naarbisa na kamin idikalman ang nagapu ijayan da uncle mo. Iso siguro ang nagtrangkaso akmutan. Aywan gayam, di magasak ita iti ayan da uncle. Imbaga kasaan kayo ang makastrak ita, tadarikrik na inyo. Ay, kat anya nga iti kuna na anak ko. Kasi iti sigod ananang, siyak manon ti sidsidiran na. No saan ka no aga po iti kinaambisyosak, saan ko makano ang mapasamak kada kayo ti kastoy. Ngamin, bakit kayo kanon, nga magtrab-trabaho kayo pay laeng. Ay, ngam di kay danag nanang, jaklat na nagtagtagari. Amok mo ti ugali ni uncle. Kan, agpay sumot ngamin nanang. Gapo iti tarigagay ko ang makaturpos. Kasapulan nga agtrabaho kayo pay laeng, tapno matulungan dak iti panagadal ko. Anak, obligasyon ka pagturpusan aging ga iti kabaelak. San abali tabasitla sakripisyo, makalpas kanton. Kan adamot pag side-sideline saan aya. Naimbag nga ron nanang, tatinulungan naktigayam ko ni Richie. Impyar na kanyak dagiti lakon a pagpapintas. Di isupay mo ti malakwak ka dagiti amamok. Isupay ang mainayon iti para gastos tayo, kan allowance ko iti pagadalan. Ay, anos laeng anak. Malpas tumot laeng ti kalbaryuta. Basta kanayon ta dawatan ti pandarabay ti Diyos. Amok adi na tabaybayan, anak. Saan ka kada marigatan nga aglako-lako kadagiti pagpapintas, friend? Saan, friend? Dakkel atulong kanyak daytoy. Naimbaglaangan ta tinulungan nak. Ay na, jakmot namin amo akayat mumut gayan ti kasta sideline. Di idipay ko ma. Wan nga rod. Ngam sana bale, nairugikon. Kan adumatan dagiti sukik. Di isupay ang makatulong kada kami kaninanang ti mabirukak. Ay na, excited akong friend. Nandanin ti graduation. Sa wakas, agturupos tamot laangan. Wan nga rod. Nagbiti panawanan niya. Saan ang mapakpakadaan? Diyak nga rod amuno kasano ang nalasatan mi amin kaninanang dagiti rigat mi iti kalabas. Ay na, friend. Kung naktumot ka, amalpas mo't lang dagita apakay si stressam. Kita. Graduation to na niya. Katagyaman na kiti Diyos. Matulungak tumot laangan ni nanang. Agpaiso na itang imbaga, friend. Aginawa kayon ton ka ni nanang mo. Nanang, inton o may alawasan ti graduation mi. Ay na, maragsakan ak para kan kaanak ko. Kamaudyanan na, agturpos kamatlaangan. Saan ang mapasamak daytoy, no saan aga po kada kayo nanang. Dagiti sakripisyo yo anang isaksakan iti panagadal ko. Amom anak ko, dayta titinartari gagayan mi iti day di tatang mo. Ti mapagturpos da ka iti panagadal mo. Kat amok, maragsakan mo't ita ni tatang mo. Sagot ko kada kayo daytoy abaligik nanang. Da kayo ka ni tatang.
Katagyaman nak, tauray kasano ti panangumum si kada tayo ni Uncle. Saan tayo asim mo ko apulos? Wen anak, kat daytoy ti supapak amin arigat ken sakripisyo ta. Itapay laeng, kablaawan kan anak ko. Dimtang nga rod ti kaaldawan ti graduation ko manang Emmy. Nakitak no kasano ti kinaragsak ni nanang iti daydi agundaway. Kasla na punas amin arigat a napasaran mi idi nagturpusakon. Permi aragsak ko manang kat awan ti sabali a pinanunot ko no saan ati panangipaay konto iti nasaliwanwan a panagbiag ka ni nanang. Asaan nga imibet tapno mapagturpos na klaan. Kinasaritak nga rod ti inak, apaman ang nakaturpusak. Itata nakaturpusak ko nanang. Agbiro kak pay lang iti trabaho, tapno agurnungak para iti panag-board exam ko. Ay, nasaya at daytaan na panunot mo, anak ko. Kat saan kayong tumutan ng trabaho? Panawan mo tan atap no aginana kayo. Siyak tumutan ti makamu iti amin. Ay na anak, bay anak ka dilata amapan iti ayanda uncle mo. Narigrigat no adaaklatan dito ibalay. Amang ano anyan tumanon ti ibaga kada kayo ni uncle. Jakon kaya't amasaksakitan kayo, gapo iti panagsasauna, nanang. Saan namat siguro nga aramidan day ta anak ko, nakarkaro kat amo na nagturpos kan. Kanda saan ka di nga agturpos mo't itan ni Tricia kasinsin mo? Isumot ti amok, nanang. Ay, kat maragsakan mo't itan ni uncle mo Takalpasan ti adumot agastos na iti panagadal ni Tricia di syudad. Adan tumot nurse nga anak na akasken ka. Kat maragsakan akmat para ka ni uncle, nanang. Nalpas mo't gaya mo ti graduation na Aileen, manang. Hawa, nalpasan. Di ba't agturpos mo't ita ni Tricia? Sana na mapasamak da ita. Ha? Nay, apay nga'y kandraw. Kasano? Saan mo't gaya mo agad adalt awanan bain nga anak ko? At amot gaya mo kaliv-live-in na iti syudad kat masikog pa yan di awanan bain. Anya? Ay, unay mo to di kasta nagbanagan ti anak mo. Wan nga rod manang. Kat mabainak unay kada kayo kan ni Aileen. Kapo kadag iti insawsawang ko iti kalabas. Kunak no siyak ti makapaggraduar iti anak nangam. Ay, apo. Saan mo't gayam? Kandraw. Naimbag ka pa'y manang. Tauray ka sa no arigat yu iti kalabasan ng isaksakad iti panagadal na Aileen. Ita, nakaturpusan. Paspasensyahan dakla ko man manang. Di mon panunutan day jay, Kandraw. Dakkel mo tinaitulong mo kada kami kat. Bigbigan mi nga utang mi anaimbag anakam ken kaday jay.
Diyay laangan pa nagtrabaho dito'y balay mo, kat nakalan at tulong ka na kami iti kaanakam. Iso apagyamanak unay daytaken ka, Kandro, ading ko. Anak, saan mo't gayam ang nag-graduate ni kasinsin mo at Tricia? Ha? Ni, apay nga'y nanang. Ay na, imbaga kanyak ni uncle mo. Asaan mo't gayam mo nga agad-adal ni Tricia? Tanakilibin ka no iti boyfriend na iti syudad. Kat masikog pa yan. Ay, kasta ka di? Nagkasang mo tunday ta na pasamak. Kat, kumusta nga ni uncle, nanang? Ay, nasakit tinakam na nga maawan mo't maaramidan na, taadaditan. Sapay namnamaan na nga agturpos mo't di anak na ita. Kaasimot nga ron ni uncle, nanang. Sayang dagiti nagado agastos da ni Tricia iti panagadal na iti syudad. Nagkidaw nga rod iti pamakawan ni uncle mo. Gapukan o kadagiti na isawsawang nakadata iti kalabas. Amo yun, nanang. Adamot nagsayaatan tinararamid na kadatayo ni Uncle Idi. Nagbalin akarit kadatayo dayjay. Nang runa kanyak. Tapno nakarkaro ang nagpursigiak. Kat impanagnag ko kankwana at talaga nakaturpusak. Kat napasamak mo't dayta saan ka di, nanang? Wen anak ko, isa apulos ajak kinagura ni uncle mo iti inaramid na kadata. Uray siyak, nanang. Maasyanak pa'y kat di kankwana ita. Kaasimot ni Uncle Kandro. Kumusta kayo, Uncle? Nay, si kamot gayam kaanakan. Nasayat mat. No payagladlading itak ta saan nakasken ka nagtorpos ti kasinsin mo. Nadamag ko nga ro day taken ni nanang, Uncle. Kat kumustan nga ni Tricia? Sa dino ti ayan na ita, Uncle? At dada ni tayan ti pamilya di kalibin na. Kapilitan na kas ti mapasamak ta masikugan. Kat agpadpada da pa'y nga awanan iti trabaho. Kasta ka di, Uncle? Iso nagasat ni nanang muta na singpet ka nga anak, Aileen. Uray ka sa no arigat yo, in ka gumaam ti nakaturpos. Di kay maawanan itinamnama, Uncle. Mabalin pa'y mat nagtuloy nga agadal ni Tricia kalpasan ti panaganak na. No, kaya't napay ti agadal Alukuyan nyo, Uncle. Tapno saan ang masayang tinairuginan. Siguradong umanugot tumot laeng. Tapara mutlaken kwa na dayjay. Sapay la kumangarod ka anakan. Sapay la kuma. Nanang, ag-review akon para iti board exam. Adan umanay nga urnong ko agastusak para iti panag-review kan panag-exam ko. Ay, nasaya at nukasta, anak ko. Sapay ko mata makapasa akon, nanang. Ay, kabaalam day ta, anak. Amok ana saririt ka. Kan agkararag ka, anak ko. Dawatom ti panarabay ti Diyos. Isulaeng ti makatulong ken ka. Wan, nanang. Jak liwayan ti agkararag. Amok at tulungan nak ti Diyos. Iti tartari gagayak. Wan, anak ko, pudno day ta.
Kat itapay laeng, kablawan kaan. Talaga adakkel ti kumpiyansayo ang makapasaakan niya, nanang. Ay, kat siyempre mo ta, anak ko. Ay, kamaudyanan na. Adanton anak ko a nurse. Adanton mang taripato ken ka, nanang. Namnamaak na ita, anak ko. Itamanang may sakon a registered nurse. Kan agtrab-trabaho akon iti may sa nga ospital dito'y lugar mi. Saan meten nga agtrab-trabaho ni nanang, akas iti tartari gagayak. Aklo nagmanang, gapu iti natunoy ko nga arapaap ko, nasaliwanwanan ti panagbiag mi ken ni nanang. Kayat ko ti agtrabaho iti balasiw taaw manang. Tapno ad-addapay ang mapaduras ko ti panagbiag mi, kat maipaay ko ti amin abanag ang mabalin ko nga ited ken ni nanang, bayat as ibibiyag paylaeng. Kayat ko ngamin ang mapadasan na ti agnamay, tapno masubadak mo ti amin a sakripisyo na para kanyak. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Aileen. Aileen, pagayam ko, pudno ang makaipaay inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaam. Pudno unay nga awan ti arapaap asaan ang matunoy, basta agsalukag ti masaknan, ken buyugan na ti kararag iti Diyos a namarswa. Tawan imposible iti namarswa, basta saan ka nga umibet ken kuana. Kararag ko asapay ko ta makatrabaho ka ije balasiw taaw. Tapno maipaay mo pa iti inam tinanam ay abiyag at tartari gagayam para ken kuana. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunan